Ba siti rumah panjai dulu kelia. Bisi deh siku lelaki tu tadi benama Balang. Jadi iya tu tadi udah bujang raya mai baka kami tu sigi maya iya alai iya tu bebini. Mayuh mih bala berumah panjai tadi keduai bala sida bujang bala sida ke dara tadi deh bebakih kiba pangan diri begiga ke uhh pemakai sebe eh lauk tadi maya lemai-lemai besulu apa nama semua. Nyadi orang bukai nya baka nya ke nya tadi au balang tu tadi ka baka orang bukai nya baka sida ke bujang nyu bisi sulu ati ngayap apa nama semua nyadi. Siti penanggul ditu tadi. Bala orang bujang enggau bala indu dara ba rumah panjai sida iya nya suba. Emm enggai bekaul enggau iya. Aaa bisi kebuah orang nya enggai bekaul enggau iya nyadi cherita tu ukai cherita kitai menua Sarawak tu nyadi cherita tu cherita menyadi kitai ari menua sepiak nyin dikunsi sida iya enggau aku. Kebuah bala laki-laki bala ke bujang-bujang tadi bala ke indu daram tadi enggai bekaul begulai enggau balang nya laban ketegal balang tu tadi iya tu bisi uhh penyakit reti iya tadi dikumbai kitai baka kulit iya kaka tauka kurap gatal-gatal baka nya. Iya mega chelum mua iya bekerutu tadi ke diwai pia mega iya nya tadi bisi. Tachat senentang kaki, kaki sepiak kiba, kiba ditu. Nya pamai iya bejalai ke nyiga ke jingka. Anang agi bala bujang bala orang indu rumah panjai indu dara nya ka besulu bekaul enggau iya ke ti. Itah ke enti iya duduk ba rumah panjai eh ba ruai meh lemai hari maya malam nadai ngira ba kaki lima ke di. Bala nembiak nya pan sama angai meda iya ke di ni ke dikempang agi ati nya ngeludah iya ke di nundi iya ke di kumbai iya bekukui mia kumbai iya baka babi mia nya tadi ke di wai. Emm pia mega bala menyadi apai indai iya pan nyau nadai entuka kiruh ke iya. Nya baka ke malu begulai enggau iya. Laban enti ba rumah panjai nya enti bisi utai ke salah uhh jaku tundi orang lalu sema ku orang ke ni uhh techat baka balang enda nemu gawa pia ku orang nya tadi buruk mandi meh kurap baka balang ku orang selalu didinga iya meh utai nya tadi ngasuh iya ke tusah amai ati. Nya ke mai iya tusah ati orang nyungei bebakih begulai nya. Uhh iya nya enti sida sebilik makai iya nya tadi asuh orang makai tempuan ai din meh kadang kadang tempuan endur basu din ujung bilik mia orang bala sida madi tadi enggai endur iya semak enggai ke rampit iya ke kurap ke kaka tadi. Malam siti. Iya tu tadi mutus ati balang tu tadi. Nyau meh kira ka tengah malam ka nya udah nganti orang tinduk magang. Pansut iya ari bilik nya tadi kejingka kejingka ke nya melaban iya ke tachat tadi tu ai. Bisi ne bala bujang bujang ke sebelah ruai nya ke benung bedau tinduk ke agi ngayap kiba ngayap kanan pansa iya tang orang nya nadai ibuh ke iya nadai peduli iya ngai nanya ngai bekerandau iya. Nyau meh penai ke tadi datai ba penai iya lalu muka tanchang tali perau sida iya. Udah nya iya lalu duduk nepan ba perau lalu bekayuh undur kili. Iya ke bekayuh undur kili nya tadi nadai temu kini tunga tuju. Mai ati ke pedis, mai ati ke malu apa nama semua nya tadi tu ai. Bekayuh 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 iya nya tadi. Au tak kini penunga pemanjai arus sungai nya meh nya tadi. Nyu bejam-jam meh nya bekayuh nya tadi dia iya lelak tinduk. Iya ke lelak tinduk nya tadi nyadi perau iya nya tadi. Alu anyut dibai sungai nya tak kini ke penunga sungai nya kin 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 iya nya alu tinduk laban kelalu lelak dah bekayuh. Emm datai da ba siti endur dia iya tedani iya tedani meda hari udah terang amai. Kira ke enti urung jam kitai kemaya hari diatu kira ke iya pukul 11 tauka 10 baka nya. Dani iya tadi iya iya meda sepiak-sepiak iya babas magang-magang. Iya enda nemu dini alai nya laban balang tu kena kala bai orang mindah enti ba rumah laban ngai nyadi mai iya mindah laban iya ke tachat bisi penanggul ba kaki sepiak kiba tadi. Nadai utai pemakai, lapar meh tudah tuai tadi tang nama ti ke depa. Ai sungai nya meh ke dirup iya dikena iya ngetanka tubuh diri deh. Uhh udah nya iya balang nya tadi tinduk baru. Au ngetanka lapar tadi iya perlu ngalika diri tinduk baru. Anyut baru meh perau tak ni ku perau nya mai iya. Tinduk iya siang hari nya iya iya. Tang bisi kenyap bisi mimpi. Dalam mimpi iya nya, iya meda perau iya nuntung ba siti tebing. Nyadi ba tebing nya tadi mayuh amai buluh ke diwai. Din buluh, din buluh, buluh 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 magang-magang. Tak madang buluh. Iya angkat agi duduk au peli-peli mata iya. Dia enda lama dah nya iya bisi meda. Ari mua perau iya nya tadi bisi da madang buluh ke besai. Dia iya meda bisi siku apai tuai nya tak pansut ngayan kediri ari madang buluh nya tadi. Apu. Laun amai nih datai balang aku tengah lama nganti deh tadi. Pia ko petuai nya wai. Balang tekenyit. Iya tekenyit tadi laban iya ninga petuai nya tak ngelala iya nemu nama iya. Tang i balang nya tadi nadai kala meda petuai nadai nemu petuai nya. Neh sapa medi aya ku iya. Nama kebuah. Ditu nemu nama aku dini malai endur tu. Agi idup aku tu kini kada aku udah mati ku Balang tadi. Enda. Angkat deh ari perau nya tanchang ke dia perau ti aram. Anang bejaku ditu tua tama ke bilik ke rumah ku kiak lagi betul bejaku. Ko petuai nya. Iya nadai nemu nama utai ke gaga agi laban seduai aja ke dia iya mega meda petuai nya manah nadai megai duku nadai megai kayu ka malu ka ngemedis ke iya. Petuai nya mina ba pelawik ke jari ke belakang aja. Angkat balang tadi iya lalu nanchang tali perau iya ba siti pun buluh nya dia. Dah nya tadi seduai iya tama. Tama meh. Ketuai nya tadi tenembus ari buluh nya. Au tu madang buluh nyadi tu petuai nya tetembu tetama telu jalai aja tumbuh pasuk ke dalam buluh kin. Iya nya alit ati tang nadai meda pintu ni alai petuai nya tama tadi baka ni ke petuai nya ulih tama kiya. Iya tu tadi nguji ga nguji pejalai. Baka ngapai tuai nya tadi ke tadi ke dua ulih rembus ke dalam buluh nya tadi. Udah iya tama ke dalam buluh nya tadi iya balang meda utai ba dalam buluh nya tawas ke dua. Nyu siti menua utai nya dalam nya tadi. Dia iya meda rumah panjai orang sepiak nyin, sepiak nyin, sepiak nyin bisi. Jalai nya tadi bala anak mit nya belanda kulu belanda kili bisi ukui bisi nupi babi meh dipeda balang nya tadi. Au bisi penaik orang meh tadi bisi orang benung mandi. Nya tu balang. Tu menua aku. Nyadi nuan tu tadi bai aku ditu laban nuan tu ke peda aku nadai temu kini tunga tuju. Tuai nya nyadi nya ke tengah nya rumah panjai alai aku. Jadi ke peda nuan ke sepiak nyin ke sepiak nyin tadi bisi tuai ke diri empu magang. Jadi aku uhh betuai ke ba rumah nya tengah nya. Balang nya. Enda nemu ka pansut ke jaku nama ka nemu nama. Ngai nyadi bejaku laban iya ke nadai kala meda utai baka nya. Gamal bala nembiak ke peda iya belawa belawa sebelah tengah laman tadi nadai kala dipeda iya. Enti nembiak rumah panjai enggau sida iya din tentu iya udah ngelala tang nya ukai. Iya nadai meh jaku. Aram balang ka. Anang bejaku ditu tua. Rumah ku deng lagi tua berandau. Ku apai tuai nya. Au. Ngauk aja balang nya tadi. Nama nitih balang nya ke entudi apai tuai nya tadi. Dipeda balang ba rumah panjai apai tuai nya. Chapuh. Rami richah orang dia baka ke benung begawai dipeda iya. Munyi panjung orang, munyi tabuh orang nya tadi. Niki duai ke rumah panjai alai petuai tadi lalu petuai nya ngenuduk ke ba ruai iya. Nya iya meda orang rumah panjai chukup mayuh. Banyak nya kili kin banyak nya kulu kin tadi wai ni ke bekuntau ni ke ngajat ni ke ngirup ni ke pekit ngirup tuak meh nya tadi bisi magang magang. Nyadi Dong Balang kami tu bisi pengerami. Pengerami kami tu tadi nyambut orang baru datai enggau kami bekaul segulai sejalai ba rumah tu. Ko aya nya. Uhh. Bepun ari sehari tu, berengkah ari sehari tu, nuan Dum Balang diau enggau kami ditu. Kira ke nyadi rayat aku meh nuan nya tadi. Reti nya tadi, kami ke begawai tu nang sigi nganti penatai nuan. Nuan kelalu laun tadi. Kami tu begawai nyambut penatai nuan. Ku petuai nya madah ngagai Balang ke duduk dia tadi. Nyadi Balang uhh aku deka Masu nuan dulu. Meresi ke nuan. Ku iya, ku petuai tadi. Balang tu tadi ngai nyadi bejaku enda nemu bejaku tak nitih aja. Angkat deh petuai ke bilik peda enda lama pansut au iya duduk tengah ruai nya lalu ngirah semua batu-batu sereta mansut ke semua pengaruh iya. Tunsut iya ba tubuh balang udah tunsut iya nya tadi. Bala ke bukai au ke lelaki tadi bisi dua tiga iku lalu nanggung balang nya tadi pansut kaki lima kin. Nyadi ba kaki lima ne tadi bisi tajau ai besai ukai enda bisi ngempat berap nya pemesai tajau nya tadi. Dalam tajau nya bisi ai nyadi balang tadi sepuh ke dalam ai kin. Nya ku orang pala iya, nya tudah balang tadi tuai kuda ngai nyadi dalam ai nya tadi nyentuk ke luput. Udah iya luput baru tuai nya ngasuh sida iya ke laki tadi ngangkat ke balang. Lalu ngali ke balang tadi ba tengah ruai petuai tadi. Emm umbas iya pengelama kira bisi sebatang tu neruku meh baru balang nya ngeleda. Iya ke ngeleda tekenyit ninga orang ke belawa kiba belawa kanan enggau banyu panjung nya tadi. Angkat iya. Kitu ke dum balang duduk ke nyandih tisi kitu anang duduk dia enggai ke nuan lagi duju orang ke benung berami nya, ku petuai nya. Emm iya nginsit ga udah nya petuai nya lalu meri iya nyurung ke baku pinang ngasuh iya nginsap makai pinang penema semua. Da nya tadi baru petuai nya madah nuan diatu balang udah mujur dadu ka aku lalu nuan diatu nyadi rayat aku. Ku iya. Enggau aku menun beridup balang diau enggau aku uhh nyebilik aku sebilik enggau aku. Kami duai menyanak aku aja ke diau ditu nadai orang bukai. Ku iya. Peda enda lama udah nya anak dara apai tuai enta adi lalu pansut ari bilik mai tuak lalu nyadung keduai apai iya. Uhh nya anak aku dong balang enggau aku jadi ku iya. Eh kai enggau aku jadi enggau aku diau ku petuai nya. Balang mina ngau ke aja udah nya ngambi tuak lalu ngirup tuak ne tadi. Udah iya ngirup tadi dia iya meda lengan iya nadai agi kurap nadai agi kaka. Nadai agi chelum ke dia nadai mua tegu iya mua iya nadai agi kerutu kerutu ja. Tang iya kaki iya ba mega nyu manah enda tachat agi. Tubuh iya berupai amai burak ke dia wai. Mua iya betambah sigap. Au tubuh iya ke kurus enti tadi nyu berisi. Apu ku iya. Keni ke nuan ngaga tu tadi aya ku iya. Ooh nya anang irau dik Dum Balang ku iya. Sigi udah datur aku magang ku iya. Au dipandak ka kitai jerita Balang tu tadi nyu diau enggau tuai rumah nya tadi. Nya tadi nyu teleba mih begulai enggau semua rumah panjai nya tadi nyadi apai tuai nya madah ke nama iya tadi. Aku dikangau ke orang jantung. Au kelebih agi tuai rumah jantung. Ko petuai nya. Nyadi menua nu nuan diau diatu ke dipeda nuan diatu ke dikumbai menua pas. Nyadi Balang tu udah udah mega nemu nama petuai nya Jantung menua nya mega menua Pas. Rindang amai Balang wai laban bala ke bukai ke rumah bujang rumah panjai indu dara bala nembiak orang tuai tadi nyu rindu begulai enggau Balang nya. Berikan meh sida iya ke diwai au maku nubu meh sida entari ngereja pengawa umai betundi begagai nyabung semua sigi nadai ninggalka pangan diri sida iya nya tadi. 3 taun Balang diau ba menua Petuai nya ke dikumbai menua Pas tadi, dia Petuai nya nyabung Balang tu jadi enggau anak iya. Anak ke benama Bangi nya tadi inu dara nya. Nama rami murang meh tadi ke diwai au laban anak tu rumah nya jadi semalam malam 3 hari 3 malam sida iya. Ngintu gawai nya tadi bejadika anak tuai rumah enggau balang nya tadi. Dia meh udah tembu pengawa seduai ke jadi tadi malam siti tu tadi udah tembu makai malam balang tu ba bilik besai nunga entua laki iya. Kati ka aku tu apai ku iya agi idup tauka udah mati ke ni aku tu batang ke bendar iya. Ko uhh Balang tu nanya entua laki iya. Neh ngarai te ngemunuh nuan nya Balang ku iya idup meh nuan nya agi agi regas baka kami diatu bedau nuan nya mati deh. Ku apai tuai nya, nya lapa anu nanya munyi nya deh Balang, ku iya. Emm baik meh enti aku tu agi idup apai, ku iya. Kati ke aku tu nyau munyi salah jaku seleka apai. Kati ke ulih ke enda kini enti aku tu deka pulai sereta nemuai ngagai menua aku empu laban chukup lama asai ka aku udah diau menua ditu. Nyu rindu sereta lelengau ga aku ke apai enggau indai aku ba menua din bala menyadi bala bakih aku din. Ku Balang. Ulih dum Balang ku iya. Nadai penanggul nadai nekul. Tang bisi syarat iya. Syarat iya tadi, nuan enda tau lama diau ba menua nuan din. Genap 3 hari tu ila, genap 3 hari nuan din, nuan lalu mulai kediri ngagai menua kitai tu. Kati setuju nuan enggau utai ti letak aku nya, ku ketuai nya. Ninga nya tadi Balang iya nadai mantah, iya mina ngauk ka aja lalu madah diri empu setuju. Bah, kemaya nuan deka nemuai ngagai menua nuan kin deh Balang, ku ketuai nya. Pegila apai. Kira ke pegila. Takah 3 hari udah nya baru aku mulai kediri kitu, ku Balang. Au, nadai masalah. Pagi nya, au, bini iya ke Bangi tadi enggau apai iya nganjung Balang tu pansut ari madang buluh nya tadi. Nemu kita 3 taun pengelama Balang dalam din, perau ke tanchang nya ditambat iya ba uhh tebing ai nya tadi agi meruan wai nadai dikachau utai nadai ditebuk nadai di au kachau kera kachau jelu apa semua agi manah meruan baka nya nadai buruk. Nyau uhh Balang tu bekayuh datai iya ba menua sida iya din. Nya meh bala nya tadi ke diwai ke bisi mandi penai tadi bisi main tengah laman nembiak ti. Nyu bala begau lari takut ke Balang nya ngumbai Balang nya antu. Kati ngumbai antu udah mati idup baru baka nya. Datai iya ke ruai, iya temu ngapai nginai iya. Alit ati sida serumah meda balang nya tak sigat. Sai tinggi ke di tubuh ga manah burak nadai kaka nadai kurap baka iya kelenyau suba. Kaki iya mua sepiak kiba iya nyu nadai tachat agi iya bejalai nadai pincang agi. Tah balang sema ku jaku iya nya orang bujang lelaki ke pemadu iya sigat ba rumah panjai nya dipeda sida iya maya nya. Oh nama gaga mapai ngindai begauk meh sida menyadi bala bakih bala kaban bala sulu uhh berumah panjai nya tadi tu ai gaga ke balang nya udah pulai. Begauk begauk meh sida tadi au makai pun nama semua dipandak kitai cerita genap tiga hari balang ba menua sida iya. Dia balang tu tadi ngasai kelalu nyamai rindu amai laban lama ne temu ngapai ngindai iya. Nyu agi ka mih atu tadi pegulai enggau bala sida serumah laban sida serumah nyu manah enggau iya deh. Dia deh balang tu nyu enda ingat ke danji iya enggau apai entua iya tadi ke benama Juntam tadi semina ngasuh iya tiga hari ja nemuai. Udah nya pulai baru. Nyu enda ingat deh balang tu tadi keduai nyu seminggu nyu dua minggu iya ke enda pulai. Au, alu diau enggau apai nginai iya dia. Nyepi diri udah nyamai berinsur pengidup ke nya tadi dia balang nya enggai agi pulai kin. Laban ditu ke sigi menua iya ke nya. Tang makin lama pegila lusa makin lama makin lama dia meh tubuh balang bebali. Tubuh ke beresi burak tadi ke nyu tubuh kurap gatal apa nama semua nyu kembai menya tadi kaki iya ke manah nya nyu nyadi tachat benama semua iya nyu jai gamal baru. Meda iya nyu tachat pulai baka nya baru tadi dia meh sida iya serumah nyu enggai meda iya baru. Apai ngindai bala madik iya ke di nyu enggai begulai ngiah laban iya nyu pulai tachat baru. Meda nya pia tadi baru balang tu nyesal ingat. Ingat ke danji iya enggau apai apai entua iya tadi. Keterubah iya, iya enda ngibuh ke danji nya kumbai nadai nama-nama utai ke nyadi ba iya tang meh laban orang nyin ke ngidup ke iya ngasuh iya Ba badu tachat ngasuh iya tubuh iya manah, kulit iya manah ngagai kaka agi. Tang iya udah ngelanggar jaku apai tuai apai apai Junta men tadi deh. Dah nya tadi iya nyesal. Tengah malam nya Balang tu pekena baru ka nepan perau lalu bekayuh kili kin. Tang iya ke bekayuh tadi iya enda nemu dini alai iya sangkai. Dini nupun buluh nya iya enda nemu. Tak bekayuh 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 muas bekayuh pemuas ke bekayuh tadi. Lelak udah lelak tadi tinduk. Udah iya tinduk nya tadi iya pan lalu kenyap mimpi baru. Iya bemimpi betemu enggau apai entua iya ke benama Juntam. Apu apai ku iya. Ambi aku tu apai dini endur dini endur nuan apai aku tu deka pulai. Ku ju ku Balang. Udah nya tadi Juntam nyaut utai ku iya. Nya dum suba ga aku madah ngi nuan. Naka tiga hari aja udah nya nuan tu pulai baru. Tang nuan udah ngelanggar danji aku, nuan udah bula ke semaya tua. Emm ulih tau nuan pulai baru ngagai menua kami kin, menua kitai menya tadi. Tang ngena siti syarat baru laban nuan ke udah ngelanggar danji. Enti nuan udah pulai ke menua kitai. Nuan enda ulih pulai ke menua nuan kin agi. Kati setuju nuan Dom Balang? Ti nuan setuju, ambi aku ngemai nuan pulai. Ti nuan enda setuju, ambi ke nuan pulai ke menua nuan kin baru. Enti nuan nitihka janji tua suba, tiga hari, uhh ni maya nuan ka pulai pila lusa nuan ulih pulai kin baru. Tang laban udah ngelanggar janji enda ulih agi. Balang nadai jaku bukai, nadai runding agi iya nesal ke ulah diri, pengawa diri. Iya enggai tachat baka nya laban orang nadai nadai ka beguna ke iya. Iya nyetuju ke diri. Meda iya setuju dia meh. Apai tuai tadi lalu mai iya pulai. Iya tedani, tedani iya nya tadi baka nya baru ga perau iya dah nuntung ba ba tebing ai nya lalu iya bisi meda buluh tadi. Iya meda apai iya entua laki iya udah sigi tegi-tegi nganti iya. Aram dom ku iya enda laun enda. Ba nya endu nya tadi udah berenah udah mansau magang utai panduk endu nya sigi nganti nuan datai ku apai iya. Duai tama pulai kin. Emm ko cherita orang ke nusi ku aku tu tadi lebuh maya de balang tu 2 minggu ba rumah panjai sida iya nya. Maya nya tadi, tiap-tiap malam iya kedi wai nusi ke pemanah utai ba menua sida. Entua laki din iya madah orang ngumbai mati nemu ti enda mati iya nusi kediri aku enda mati tang aku diau ba menua siti ku iya. Aku din bisi bini pengidup kami din sigi baka pengidup kitai ditu sebaka lalu mina bida iya tadi rampa menua ba menua sida iya din manah agi ari rampa menua kitai ba ditu. Kenya ku iya. Nyu rindang orang orang ninga tadi nyu sida serumah panjai nyu nemu sereta kini ke penunga balang nya lebuh maya tesat ari nya. Tang ba balang ba rumah menua sentua laki tadi 3 taun. Tang, ba rumah panjai tu, baru ka 3 minggu balang nya lenyau, lesap. Nya meh sida iya serumah hiran ninga balang tak madah iya 3 taun nyu bebini diri iya din. Au. Tang sida iya ba rumah panjai tu madahka iya nya tadi baru lenyau 3 minggu. Emm. Berikan, berikan giga lauk, bumai semua sida iya ti tang ko iya pengelebih sida iya ari mensia sida iya tau ajih. Sida iya ulih minta utai sebut aja ulih. Baka aku ka makai ikan lalu pansut ikan mata-mata ti ditu deh ke nya. Tang sida iya enggai ngena pengelebih nya laban enti sida iya ngena pengelebih nya tadi sida nya baka kitai nadai gawa semua nadai pansut peluh sakit ke nya. Nyadi sida nya tadi ka ke babas begiga nyu rindu nubai semua enggau bala bakih tadi baka nya sida nya tadi. Enti utai nya nyu pedis amai baru sida iya nyu ngena jaku tau ajih nya tadi. Bida iya nya tadi, sida balang tu ulih meda kitai mensia. Nyadi sida kitai mensia enda ulih meda sida balang tu. Baka nya bida iya tadi. Keni kumbai kitai dunya kemaya hari tu iya nya alam bunian. Aku nentu ingat nentu nemu ke ni ngalih ke jaku bunian tu ngagai jaku kitai Iban. Tang balang ke tesat nya tadi rembus tengah agi menua bunian kin. Nya nya tadi iya madah ke indu indu laki indu indu din bajik bajik kia laki laki din sigat sigat kia. Au kami din ku iya pengelama iya 3 taun diau din nadai sekala sakit ko balang nya tadi. Emm baka menua kitai Iban ku iya rumah panjai bisi tuai rumah bisi pengulu ngatur orang kawin ngatur orang sarak nan sigi pengawa sida tuai rumah bisi ku iya. Au baka nya kitai meda kitai ba menua nyata tu baka nya mega sida iya ba alam bunian. Enti maya lemai, sida iya kadang-kadang ulih pansut ari buluh nya tadi ngiga pemakai. Ti maya aaa udah chukup jam sida iya pulai. Pia ko balang nya tadi. Ba aaa nya meh apai enggau indai iya tadi bala madik iya nadai tusah ati agi laban sida iya enda baka ke balang ke lenyau kedua kali nya sida iya enda tusah ati ngiga balang agi laban sida iya nemu balang tu tadi enda mati. Tang balang tu diau ba menua siti ke dikumbai menua Pas. Nama kebuah dikumbai menua Pas? Laban enti nuan enda meda iya bisi utai buluh-buluh tadi. Tang enti nuan meda baka nya iya nadai. Tang enti nuan meda baka tu asai ke bisi iya ba tisi nya menua tadi tang enti nuan meda nadai. Nya ke dikumbai orang menua Pas. Apas-apas mata da iya ulih meda utai baka nya. Nya iya tadi. Aku suba enda pechaya ke bansa-bansa bunian tu. Tang pengudah aku ninga cherita tu ke ditusi madik kitai ke datai ari Kalimantan Indonesia nyin ke gawa ba Miri menua kitai Sarawak, baru aku pechaya sereta arap ke. Utai nya bisi. Laban lelaki ke nusi ke aku nya tadi ke indun nya maya nya iya ba rumah panjai sida nya agi mit baru tau ngerayap ku iya. Utai nya nyadi ba rumah panjai sida iya. Semua sida ba rumah panjai sigi nemu cherita nya magang nya ke ditusi apai iya, ditusi indai ngagai iya. Ke nya tang engka asai ke aku engka sida iya nadai menyebarkan utai nya. Tang iya bekunsi enggau aku, ke madah nya aku ka bekunsi enggau bala mayuh ulih, ulih ku iya ngenu ku tang dia enda nyebut dini nama menua nya. Mina dia nyebut nama Kalimantan aja ku iya. Ukai mina kitai mensia aja ti bisi idup ba dunya nyata tu. Tang agi bisi orang bukai enggau kitai idup ba dunya nyata tu tang mina enda dipeda kitai. Sida ulih meh meda kitai tang kitai enda ulih meda sida iya. Nya meh enti kebuah kita meda orang tu tesat, kadang-kadang enti iya mati iya temu indi bisi tulang, bisi bangkai iya, bisi baju iya tang enti iya tesat nadai ditemu ri, reti iya nya tadi besai kemungkinan iya tama agi dalam bunian kin. Ko Juntam nya madah, sida ke dalam kampung apas menua apas ne tadi seorang ke tesat magang-magang nya. Sapa ke tesat dambi Juntam. Sapa ke tesat dambi Juntam. Manah iya ngambi sebedau iya ke tesat nya lagi mati dempa ular mati empa baya mati ba sungai deh mati empa jugam ke nya tadi deh empa engkuli ke nya. Sebedau utai jai nya ngachau seria, Juntam ngambi iya dulu nanya ka kena begulai begulai seria pemeka dibai. Semua orang ke tesat nya tadi dikambuh sida iya. Juntam beri iya pengaruh beri mandi semua sepuh ke dalam ai luput idup baru. Udah iya baka nya baru iya Bebali enda ulih dipeda kitai mensia tang sida mata iya ulih meda kitai tang kitai enda ulih meda sida iya. Nya sida iya tadi nyutau ajih nadai sakit penema semua gerai baka selama bisi baka baka selama baka kitai tu ti mati tumbak baka nya tadi semina sida enda nemu sakit aja. Enda nemu baka ni sida iya mati engka nya umur sida iya ambis baka nya. Cerita tu dikunsi madik kitai siku indun datai ari menua Kalimantan ngagai aku, aku bekunsi enggau kitai. Kita pechaya enda orang bunian tu bisi ataupun nadai? Pechaya enda kita? Siga semak selalu nya aja aku bejam pegari. Thank you.